MUT 20ครับนี่คือคำถามสุดท้ายของคุณถ้าค่ำคืนนี้คุณได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand คุณคิดว่าปัญหาระดับสากลใดที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและคุณจะใช้กระบอกเสียงของคุณชักชวนให้ผู้คนมาร่วมแก้ไขปัญหานี้อย่างไร If you were crowned as Miss Universe Thailand, issue needed to solve urgently, and how would you use your voice to convince and invite people to be part of the solution? Good luck. Women empowerment, I think, is a huge issue, a constant global issue that we need to fix. It all starts with the root. When you're a child, what is embedded in you? I think that these children now growing up so fast and they deserve a space where they can be themselves and they need to be able to learn that helping others is what makes our world a better place. Thank you. ที่20แม่ฮ่องสอนครับกิรณา